Yeah, okay. Shall we get started? Yes, you're still watching the same series, the same video series พูดอังกฤษแปลไทยบ้าง Do not worry, do not worry. That ceiling fan is behind me. On the camera, it's gonna look a little bit different, not just like in the reality. Yeah, มันจะไม่เหมือนของจริงนะครับ นี่คือพูดอังกฤษแปลไทยบ้าง once again. And yeah.The thing that I'm going to talk about today is behind me. Can you see what's behind me? Can you see what's behind me? เห็นอะไรข้างหลังปะ Of course you cannot see that because I am blocking your view. I am blocking your view. Block your view. มองไม่เห็นดิเพราะว่าอะไรเหรอก็เพราะว่าผมอะ blockการมองของคุณอยู่ไงเพราะก็คือยืนบังเนี่ย block your view I'm blocking your view yeah right okay I'm gonna show you what's that that is actually my laundry I just dried my clothes on this clothes rack and it's been there for about 2 or 3 days already I think today is the third day that I just let them here on the clothes rack ก็คือตากผ้าไว้ I just dry my clothes this is how I usually dry my clothes just put it under the ceiling fan for about a night ก็คือปล่อยให้มันแห้งทิ้งไว้ภายใต้พัดลมเพดานเนี่ยเพดานใช่ไหมใช่ ceiling fan แล้วก็มันก็จะแห้งไวนะฮะแต่ว่า but because I was a little bit lazy as usual แบบขี้เกียจนิดหน่อย and then I was a little bit busy and that was my excuse แล้วก็แบบยุ่งนิดหน่อย that was my excuse อันนั้นคือเป็นข้ออ้างเลย excuse มันเป็นข้ออ้างข้อแก้ตัวอะไรต่างๆก็คือตากผ้าไว้บน clothes rack ก็คือเอามาตากไว้บน clothes rack ก็คือเหมือนเป็นที่ตากผ้าอะไรแบบนี้ and of course well it's been 2 or 3 days already มันอยู่ประมาณที่ 2-3 วันแล้ว but I will collect back all the clothes from my laundry right away after I have finished filming this video หลังจากถ่ายวิดีโอนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บมันจะพับผ้ามันไว้เอาไว้แบบดีๆเลย yeah and but it's actually not a good day because it rains a lot during this day so the weather is not very dry it's not very hot it's a little bit humid อากาศมันไม่ได้ร้อนไม่ได้แห้งไม่ได้เปรี้ยงขนาดนั้นนะเพราะช่วงนี้มันคือแบบฝนตกแทบจะทุกวันเลย especially today it rained in this late morning very hard ช่วงสายวันนี้ฝนตกหนักมากแล้วอากาศก็แบบมันไม่ค่อยแห้งมันชื้นๆอ่ะคือแต่ว่าตากทิ้งไว้แล้วไงแต่มันก็แห้งสนิทแล้วแต่ว่าก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะกลับมาชื้นใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า I don't know but I have no choice แต่ว่ามันก็เท่าที่จับดูมันก็ไม่น่าจะแห้งเนาะไม่ใช่หมายถึงว่ามันไม่น่าจะชื้น it's not humid or it is yeah I think it's okay 95% dry but of course I think I should just collect them back and just fold them and just put them in a wardrobeพับเก็บมันไว้เก็บมันแล้วก็พับไว้แล้วก็เอาไปใส่ใน wardrobe ในตู้เสื้อผ้าสิ่งที่มันควรจะเป็น I should place them back where they were สำนวนนี้จำได้ว่าเหมือนเคยพูดไปเมื่อ 2-3 วิดีโอก่อน I should place them back where they were ก็คือเอามันกลับไปไว้ในที่มันควรจะอยู่ที่เดิมของมันประมาณนั่นแหละอย่าลืมเนาะเช็คตัวสะกดอะไรต่างๆได้ใน description box or comment box below yeah you can always check what I mean some of the words or some of the sentences yeah okay I think that's it for today and I hope you okay yeah okay I mean yeah เดี๋ยวจะโพสต์คืนนี้นะถ่ายตอนบ่ายแต่โพสต์คืนนี้ดีกว่าเนาะ yeah bye take care โอ้ถ้าอยากเรียนภาษาอังกฤษกับครูพี่บังแอลเช็ครายละเอียดทุกอย่างหลังไมค์ได้เลย bye take care bye take care